ATV Sports, Banco di Caribe, Romar Trading, Valero Marketing y Guardian Group Fatum ta presenta Curason pa Deporte. Televidente, awe den Curason pa Deporte nos ta conversa cu Shon Papa de Wind. Shon Papa de Wind ex polis, pero un ex deportista tambe cu a haci haci bon papel riba e tereno deportivo. Laga nos papia prome pasobra Shon Papa ta wordo hopi conoci pa softball, su picheo di softball. Pero Shon Papa hunga bon futbol, el hunga cricket tambe, pero Shon Papa prome di softball. Shon Papa, con ta bay? Bon. Con con cuminsa hunga softball prome? Osea nos tabata tin, mi tabata biba den Socotoro. Anto Ro Agüero a lanta un team, e ta yam'é Baltimore Colts. Anto m'a aserká Ro, el a aseptá di biaha, mi ku Donny bin hunga bala p'e, p'e tabata ègt un team di bario. Mi por menshoná Luisito Fingal, ami, Donny, Eddie Becker, Mauro Estrada, e dos rumannan Joe Brown ku Freddy Brown, Arie Zwaan, Romes, asina ei tabata ègt un team di bario. I nos tabata un team fuerte. Nos no tabata tin hende ku ta bati largo, pero nos tabata tin hende ku hopi speed i esei tabata duna nos e ventaha ku nos a gana hopi wega riba toke. Pero e tempo no tabatin bond ainda, no? No, e tabata den kos, den formashon, segun mi, pasobra nos tabata hunga riba vèlt di Karibe. Entre otro nan tabata bisa, wèl, bo sa tal dia tal hende, mi no sa ku ta Hubentut Kristian tabata organisá e E tornoinan ei pa e kontal nos tabata den, tabata tin Duana, San Nicolas Stars, Baltimore Colts, Huventud Cristian mes i asina ta seis o ta shete tin ta tin. E softball di e tempo ei ta hopi hopi nos ta bisa ku bataya paso un ke gana otro. Si kon plaka paso i ta tin mamamenti gai pero na un manera sano na woki manera ku tin biaha un pa dos nan ke bringa. Lamentabel mi tin ku bisa esei, pasobra tin biaha hopi biaha bo ta mira esei riba tereno. Tin biaha ku nan sa awoki ku bo ta un batidó bon, esei nan ta poncha, nan no ta poncha òf nan ta dal bo dead ball. Ta koko maña di mak mi, pero ya, kos ta kambia, tempu ta kambia. Tempu ta kambia. So bo ta picha di tempu ei kaba? Mi no a picha e tempu ainda, mi tabata hunga primera base ku segunda base. Ta despues m'a mira. Wega di di softball di Merca nan mi tambe cuminsa bay practica te cu mi a bin bira un pitcher ma bay Corsou tabata lagando mi team aki na Aruba anto na Corsou mi a hunga softball pa Caballeros mi tabata mi tabata biba na Corsou mes mi tabata hunga futbol eynan prome pa Jong Holland despues mi a bay over pa Sitok cu Sitok mi a biaha diferente caminda entre otro mi a bin Aruba tambe. Pero pa motibu mi tabata hasi judo, tur esena mi ta den judo mi a kibra mi enkel tambe, pero bo sa ora bo ta soltero segun bo ta Dios bo ta of bo por tur kos lo cual no ta asina no, pero e kurason kayente ku bo ta bo ta yong segun bo bo por tur kos. I anto asina a kumsa picha despues? Ma picha ayenan anto ora mi a bini mi a sigui picha kinan i ora tambe mi tabata picha principal si di Aldo. Aldo. Si, Aldo. Tabata e team Baltimore Colts a bira Aldo. Anto asina nos a keda. E bataya semper tabata entre Casa Jaime ku Aldo. Despues a bini e team di Chipeng en mi por kòrda e nòmber hopi, djis ku mi ta bisa awe. A bini un team, un trabou komo un bon team Si, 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 ku Kai Williams, Archie Williams, Nel Kok, Nal Nava, sa. I esei tambe Dios a bin duna bataya, pero despues di tempu, pa ekis motibu, Aldo a kibra. Pero e prome ke el a kibra, ta tin Balentine Casajaime, ta tin un rivalidat entre nan dos? Si, awel ta esei e bataya entre Aldo ku Casajaime. Anto nos a perde un final pa motibu. Ku un hungadó di nos a yega la, nos a bisa pa e ta biniendo na kaminda, anto ta final e ta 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 Monchi Reis, mi ta mende su nomber la, el a yega e ora aunke nan no por a warda, e ora i nos a pèrdè pa default, anto Ro Agubero a laga e team den mi man, anto mi di ku nan si ta asina ke nos tin ku sigui, nos no ta sigui mas. Pasobra ora nos ta hunga, tur hende mester tei Anto pa kampion. Pa kampion. E ora mi di esnan ku ke bai otro team, mi ni problema, bosnan ta liber, mi ta firma overschrijving i ta di diferente hende ku a bai pa otro team. Ami a bai over pa Casa Jaime. Pasobra mi ta bon ku defunto Cabo, anto Cabo e bin bosnan shupa bo, si bosnan ta hunga, bo ta bin serka mi, mi di si Cabo. M'a picha años pa Casa Jaime. Mi ku Miguel despues el a bira kasi mi so tabata picha un weekend mi tabata picha tres wega dos djasabra un djadumingu of un djasabra dos djadumingu pero asina m'a mantene nan den doble A nan a degrader bay klase A m'a bay ku nan klase A m'a picha tur wega nos a bin bek doble A i keda sigui duna bataya. E brasa keda salu? Brasa keda salu. Ke kua pichanan mas bon ta tin e tempu ta bisa Papa Tabata tin defuntu Ro Alves, Miguel Tromp, tabata tin Luis Tromp tambe ruman di Miguel, despues ta tin Gregory Manuel tambe tabata picha pa ka, si tambe ta bon picha, Henk Arnold, bon esaki nan ta esunnan di e tempu ku ami ta tonga bala, bo mende tabata tin Nan a bin yong yong despues Jason Papa ta tira kaba. Si, Nan ta tin muchombo Wouters di mi sa si ta pa Athletics e tabata picha, tabata tin e ruman di defunto Bubeis Gomez tambe tabata picha e lefty e tabata picha tambe ta tin e mucha German mi ta corda ki su su Nos lo habi cu ta tin hopi bon picha di softball e tempo ya. Si nos a yega haya diferente biaha. Dus e trainer ku coach di e pitchernan Canades. Meskos ku awor ke tin e pitcher, nos a yega haña dus trainer di e pitchernan di Canada. Duna nos diferente tip valioso i nos por hasi bon uso di dje ora nos bai afó. Pasobra ami a biaha promé biaha ku selekshon, no ku selekshon di Aruba, ku selekshon di Antia. Pasobra mi tabata un dje promé pitchernan Komo selekshonado ku no a gana selekshon di Kòrsou. Anto dor di esei Clovis Lodewijk sa mira di si no bo por picha, mi ta interesá pa bo haña bo den selekshon. Anto ta tin tiki kontratiempo di parti di Ruba, mi no sa pakiko, pero mi a bai den selekshon si. Anto nos tabata bai train tur ora na Kòrsou, nos tabata keda na kas di Andre Chance. Tambe tabata den direktiva i asina ei mi a biaha diferente biaha ku selekshon antiano. Entre otro mi a bai weganan Panamericano cu seleccion Antiano. Mi a bai dos Panamericano, si. Un na Puerto Rico y uno na Cuba. Wow. E ta bisa cu e brasa keda salud, esei ta importante. Pero manera mi di sa, mi no ta gusta broma, mi ta kende, mi ta rustig. Esnan cu sa mi por conta, pero no cu ami ta pega na broma. Pero e softball tabata un softball di caliber tambe, no? Ta di caliber. Tabata tin caliber. Esei ta e parti ei, no? E parti si. I bo ta ña bo kondiknan pasobra nos hopi mayoria biaha nos ta sali un dje ultimonan. Mi no mester tin bergwensa pa bia, pero ta tin duro bo ta haña bo haña bo tonga kontra Merka, ku Canada, ku Puerto Rico, Santo Domingo, Cuba ta trabuco nan ta ta. Nos ta perde pero. Ku honor. I close. Perta, mi no ta lubida nunca nos a perde contra Merca, mi ke sa cu ta Gregory Manuel a picha, nos a perde cinco pa nada, esey tabata na Cuba, pero ta un score bo ta bisa e nan da bulta. No, no, no. Anto nos no cos cu nan yega pasa den cuminsamentu, ta te den cabamento nan a bin score e careda na Henk Arnold tambe yega tira bon, tremendo. Si, si, nos a di bon pero Shon Pablo ta un tremendo pitcher di softball, pero nos ta bay pa un break comercial, ora nos ta bek. Shon Papa tabata un tremendo futbolista tambe.